Sangtilangso Christian Chingrum Amei atum ta Advent Christmas amei kepaman pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sangtilangso English School playground along Sangtilangso Christian Chingrum Amei atum pen pini niphai 9 arni Advent Christmas celebration amei kepado pon. Bangso amei along Markson Rongphar, Pastor Rengsali Olive AG Church pen jumesen arnam alam than pon. Mei along praise and worship Reagon Terang pensi japonlo. Athepi ke-en pon lake Nimsopi Oso Chopathepo pu athepi si en ponlo. Meiphu lake W Ingti, Pastor SHC lapen kepha alamthe Haising Kro AG Church pensi pachun ponlo. Lapen Kamson Rongpi AG Church pensi lam kenangji alam anta paklang ponlo. Lapen K Phangcho Pastor pensi Bible porhi ponlo. Bangso amei lake mondoli kethom atum pensi paman ponlo, lake Sangtilangso Baptist Church, Sangtilangso AG Church lapen Sangtilangso Believers Church. Lapen mondoli kethom arat do-an lapen GB, SGB rong arat do-an chingrumsi mesen me-et pen mei pachun ponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Lodi Kimi News, Karbi. Ne jongsi oso chepathedetlo putangte nephan ke rong asor arlong pen nang-arbu rokpo pu chechini peme ta Hemphu aphansi anong kepathe pusi. Praise the Lord. Lapen Joseph aphan ke ilitum nahok apesi chelong dat longdamde, je Joseph ke, Joseph along Arnam atekala cheklang damlo puke. Joseph aphan Arnam aning chethepik, Arnam aning chethepik ajoksi Joseph aphan ke tekala akereng pen toi plutple amang pensi hemansi Joseph ke Mary aphan accept lo pusi. Etem ke Joseph mathalo. Pini pre-Christmas mate advance Christmas a-program kedeng pon ajai mek nanglitum hoi pen asapso alamthe than pon ik tha te. Acha, pini nelitum dak Sangtilangso Christian Chingrum Amei mondoli kethom nelitum chingrumsi ladak labangso program peman ponlo, athema ai dengklui pen nelitum chingvai pon meklo, lasi kechun pon un-e ma un-e ma pu alam nelitum mathalo sitame ajat ta itum klem pon langlang na, to masi itum mondoli kethom chingrumsi labangso program advance Christmas pini labangso peman pon adap adap pen. Lasi speaker mate kechophai atum thanbang itum Deithor Rangsali Pastor Marson Rongphar alangphansi itum phaponlo. Lasi mesen pen itum Arnam alam karju plong pu tame Arnam aphan chorolo lapen Arnam aphan tame choro parpiklo. Lapen pini kadokave dak kachetong do-an aphan tame akero pi parpiklo. Lasi nangtum media hoi pen tame nangtum along, nelitum along nangtum kevang pen, nelitum along nangchingrum dun pen tame nangtum aphan choro parpiklo. Ning aklong pen nangtum aphan chorolo. Nanglitum along Arnam ansose abirme pidona lapen pejapon. Nanglitum la Sangtilangso Christian Chingrum Amei lapuson dak ta program kedamtang ta peman pon bom ma mate non kevangji lang ta lason thakthak bi pon bomji? Kedamtang nelitum lason peman pon thekthelang, chingvai pon bom tame cheton pon thekthe. Penang an arni pen itum chingvai ponlo tame itum athanbang itum lasonsi itum abai dolo, itum Kave Teronpi alang pen tame penang an itum aphan pangrum ponlo, mondoli kethom aphan itum aphan kardom pen ajok lapen itum aphan ahirjume nangkehangpi pen apotsi pini itum labangso amei dam chingrum thulong. To. Ma tangte. Oh, mondoli kethom pen itum belek belek amondoli amen phekchechet, itum ke Sangtilangso Baptist Church pen lo. Lapen adungthu itum Sangtilangso AG Church pen ta dolo. Lapen apar tame dak Believer atum church pen ta do, halatum pen Voterangso atum pen ta chingrumdunlo. Lasi mondoli kethom pensi itum labangso amei chingrum pon ta. To. Oh, pini nangtum dak media atum kevang pen apot nangchoro parpiklo. Itum dak Sangtilangso pu ahavarso do, laso ahavarso along mondoli kethom do, lake Baptist mondoli isi lo, AG mane Assembly of God atum mondoli isi lo, lapen Believer Church atum mondoli isi lo. Lake nelitum chetebok chetebelo, lapen kedamtang aningkan thom phli aphrang menta nelitum dak fasting program, healing program, lapusonsi nelitum ilongpet chingrumsi nelitum lahin lahin lapen prekjam aning avepin pen ning isipet pensi nelitum la fasting program, healing program menta nelitum peman ponbomlo. Lapen la non pini Matijong tarik 9, ne 2022 aningkan, pini henlo nelitum dak chirumpet pen kechengsi arni kethe kepaman pon. Labangso kepaman pon nelitum arni ongdung masi chingvailo. Arni ongdung pen mane la pining angbongsi kachingvai pon alam. Laso chingvai pon alamsi nelitum labangso amei kepachun pon thek, lapen mondoli kethom atum nelitum kachirap kachitum mesen pen ajok, nelitum pini labangso ajai amei kepachun ponlo apot, mondoli kethom akija atum aphan ta choro parpiklo, lapen mondoli kethom abangphu atum an aphan ta nelitum choro parpiklo. Lasi non kevangjilang arni anta nelitum lapusonsi Arnam aphan long pitheji, Arnam amen aphan ahirjume kepiji, Arnam amen pen ako nelitum ahirjume kelongthuji aphan nelitum lapuson ajai amei klem ponbom nangji pusi nelitum kachingvai pon kepithek tang do. Lasi pini ke ningkan phli an kechok apor lo ho, mondoli kethom pen kachingrum, lapen kevangjilang aningkan anta mo pen neli ningjelo, lapusonsi kepaman ponbomji aphansi nelitum akemang pon do. Lake Arnam anong pitheji aphan, Arnam aphan keru thekji aphan, ning isipet pen kedo thekji aphan, lapusonsi nelitum akachingrum pon. Lake rat chari alam pen kali, lake nelitum Khristo aphan kekroi atum an, labangso ning isipet pen kedo thekji aphansi nelitum lapuson amei nelitum kepithek. Choro. Lahelo, lasi choro parpiklo, nangtum kevang pen apot. Kiro pi parpiklo, kadokave aphanta. Pini Sangtilangso Christian Chingrum Amei pen ajok neliphan lam kethanji aphan nangphalo. Lasi ning arongpiklo, pini kachetong atum anta me Arnam ahirjume longlo pusi neli kroidamlo. Lapen pini Advent Christmas lake nonchot lapu kali, hako ningkan 2000 aphrang Jisu Khristo labangso pirthe athak kevang ahut pensi monit atum aning arlo ke Christmas dolo. Lasi pini labangso akai non, akai along non tame monit atum a-popular Jisu Khristo pirthe athak kevang pu labangso hokdamsi alangliphan kachikimo mate ke kapejok abang pirthe hache tanglo, lake netum apharman pu alamthe pen ajoksi anuttin mate kekroi asong atum anke Christmas talonlo. Lapen pini dak Sangtilangso Christian Chingrum Amei jalin atum do-an pen chingvaisi neliphan tame nangpha ponlo, lapen ning arongpiklo pini alangtum pen kachetong pen, lapen kroi asangho do-an pen Arnam alam kachethan long apot, lapen ahirjume long rintilo pusi neli kroidamlo, chorolo. Amreng along inut asarpimar ingbodet, pini arni sirkep kepleng, non anta longlelang. Amreng malom aningkanvang ta monit kangbo arjudunlong. Pining lethot ta Matijong achiklo niphai 1 arni pen pini arni phai 9 plengtanglo, bonta kangbodet abangpi aphan longlelang. Kangbodet abangpi amen Chuki Sangma, arta lake 65 pen 70 ansi dolang. Halabangso arni aso lapen a-osa atum Satgaon kedam aphi thengki ridam pen ahem chevangsi asopi abang lang kachinglu dam aphi asopi lang kachinglu dam pen hem nangkachele pen amat theklongledetlo. Bangso aphi dode sangse pen non an rong isi thurpak kiri loklo bonsitame non anta longlelang. Pudam me kedamtang irui rui ni aphrang ta inut asarmar 400 an kangbo labangso aphi ritnaidung along totlunsi kelongdam pusi nangpachinidun. Haladak arat ahin pen kachiningri pon ke lapuson helo. Komatne jongsi theklong pulote alanglitum phone number lake 93954422 15 along kahumriji aphan choningri pon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Lotikimi News, Karbi Anglong. এইটো কিবা কচু কাটিব যাম বুলি গৈছিলে। পিছতে কচু কটাৰ পৰা খুৰী এক দুইটা লৈ আনিছে। খুৰী এক দুইটা অনাৰ পিছতে পিছতো মানুহটো কোনফালে গুচি গ'ল, এইটো আমি নাজানো। সেইটো কাৰণে গাঁৱৰ মানুহ বিচাৰিছে, কমিটিৰ মানুহ বিচাৰিছে, সেইটো পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ তাতে মই কিবা কৰি দিছে আৰু। কেতিয়া হেৰাইছে? 1 তাৰিখত। 1 তাৰিখৰ পৰা এতিয়ালৈকে অহা নাই? অ, এতিয়ালৈকে অহা নাই। 1 তাৰিখৰ পৰা বিচাৰিছোঁ, পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ তাতে আমি জনাই দিছোঁ আৰু। ক'ত ক'ত বিচাৰিছে আপোনালোকে? জংঘলবিলাকত বিচাৰিছে, পোৱা নাই আৰু। ইয়াতে কি আগে পিছে এনেকা হৈ থাকে নে এইটোৱে প্ৰথম? নাই, এইটোৱে প্ৰথম, ফাৰ্ষ্ট এইটোৱে। অ। এইটোৱে শুনিছে? অ, এইটোৱে ফাৰ্ষ্ট প্ৰথম। হেৰুৱা মহিলাজনৰ নাম কি? মহিলাৰ নাম সুখী চাংমা হয়। সুখী চাংমা। বয়স? বয়সটো এইটো আমিও ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু আন্দাজত? আন্দাজততো কিমান ক'ব এইটো? 65 মান। অ, এনেকে হ'ব নেকি? 65। অ, 65। 65 এনেকে হ'ব। কোৱা নাই। কচু কাটিব গৈছে? অ, কচু কাটিম বুলি গৈছিলে, পিছতো কোন ঠাই, সিটোৰ পৰা মানে মানুহটো অহা নাই, অহা নাই, পিছতো দেখাই নাই আৰু মানুহটো। ক'ৰবাত পৰিয়ালৰ ঘৰত যোৱা খবৰ আছে নেকি? নাই, এইটোও নাই। আগে পিছে আপোনালোকে কি কাজিয়া চাজিয়াতো হোৱা নাই? নাই, কাজিয়া চাজিয়া নাই। কাজিয়া চাজিয়া একো নাই। একো নাই, কাজিয়া চাজিয়া নাই। মিচিং ৰিপৰ্ট দিছে নেকি পুলিচে? অহ, দিয়া নাই। এইটোৱে ফাৰ্ষ্ট আপোনালোকে এইটোৱে ফাৰ্ষ্ট। এতিয়া কি কৰে ভাবিছে, মানে আমিতো বিচাৰি বিচাৰি পোৱা নাই, এইটো কাৰণে আপোনালোকৰ তাতে কিবা কৰি দিছে আৰু। এতিয়া আপোনালোকে কি কৰিব, ওলাই দিছে আৰু। কি কৰিব আপোনালোকে এতিয়া আৰু। দেখাই দিয়ক আৰু অনুৰোধ কৰি কিনে। আৰু কোনোবা দেখা পালে আপোনালোকে দেখাই দিয়ক, কোনোবা দেখা পালে। ল'ৰা হয়। পিলাত চাংমা। মোৰ নামটো হ'ল পিলাত চাংমা। তে আমৰেঙতে আছোঁ আমিও। হ'লেও মানে এনেকুৱা আমাৰ মাইটো 1 তাৰিখৰ পৰা হেৰাইছে, গধূলি 1 তাৰিখ পৰা। হেৰোৱাৰ পিছতে আমিও বিচাৰিছে, ইফালে ইফালে গৈ কিনে বিচাৰিছে, হ'লেও মানে বিচাৰি এতিয়াও পোৱা নাই এতিয়ালৈকেও। সেইটো কাৰণে আপোনালোকক মানে অনুৰোধ কৰিছে আৰু ৰিপৰ্টাৰ মাতি কিনে আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু। এইটো কেনেকৈ হৈছে? মইতো কিবা ছোৱালীৰ কাৰণে থৈ গৈছিলে, মই, মোৰ ঘৰৰ মানুহটো তাতে কাম কৰি গৈছে। এতিয়া 2 সপ্তাহ হৈছে। এতিয়া আহি কৈছে, "আহিবি, পইচা লৈ যাবি" বুলি। মই এইটো কাৰণে বৃহস্পতিবাৰ দিনা গৈছিলোঁ পইচা ল'বৰ কাৰণে। আৰু গধূলাই এনেকুৱা ঘটনা হৈ গৈছে। সেইটো কাৰণে ৰাতিপুৱাই আহি গৈছে আৰু আমাৰ ঘৰত। কেতিয়া হৈছিলে ঘটনাটো? 1 তাৰিখ। বৃহস্পতিবাৰ 1 তাৰিখ দিনা। 1 তাৰিখ। আপোনালোকে ক'ত ক'ত বিচাৰিছে? তো, ককা চকা চব এইটো এৰিয়া চব বিচাৰিছোঁ, পোৱা নাই। এই কোৱা মতে। এয়া, এনেতো গধূলা টাইমত বোলে। সি কোৱা মতেতো আৰু। ইয়া, মইতো নাযায়, ঘৰতে চব আছে, যাব নালাগে, গাহৰি দানাটো আছে বুলি কৈছিলে বোলে, সি মানা নাই। যদি সি গা ধুব গুচি গ'ল, আৰু সি কেতিয়া ওলাই গৈছে গম পোৱা নাই বোলে। Tame, lapen kelang atum aphan tame kardom pilo. Neli men ke David Kramsa, neli dak arong asor lo. Si pini labangso ghotona abang ke netum aphan kapachini, te chiningri ke lahelo. Dak netum Amreng arong inut sarpi, alangli men ke Sukhi Sangma. Alangli tarik 1 arni kangsam apor alangliphan theklongledetlo. Lapen dak ahem asor tame bahera kachongdat dam aphan damjui, dak oso aphan si tekanglo. Oso inut aphan tekang amatsi alanglitum abangsi pu kam klem kopine theng ridam, henru keridam lapuson ahut ridamlo, ma arni kangsam chile rinjin alangliphan theklongledet. Lasi alangliphan koson pen tong ne mane tong, ma komane kehingno amonit atum tong gacheng ne mate habit manghu mangram lapuson tong damta damphuru ne chinedetlo. Lasi ri ridunlo itum rong isi sitame rat thurpak si alangliphan ridunlo, nithom phli ridunlo, mane ada ri ronlo, ha kangbu kecheng arni pen pini an sitame ribomlo, konatsi habit haram ridun-olo, lasi nelitum rong ta khobor lo, rong ta nahok ta arni longle. Lasi neli pen choningri kangtung ke lahelo. Lasi laso asarpi abang arta abangke 70 bak malom dopo. Ama sarpi-olo lapen laso aphrang karjulong ke asap alangli kemanghu abang do. Ahut pen ke konane arong pladam er lapuson ta do. Lasi lapuson ma puta matha, lasi alangli jongsi kemanghu mangram pen konane arong le damrok pulote bang jok le theklong seta nangchini tha pusi neli choningrilo. Lasi alanglitum pini an tame ribomlo, alangli thang akhobor ta longlelang, lasi neli pen kachiningri ke lalo nanglitum aphan. Police. Police FIR abang pipo pusi chingvalo, mane pilong-irek lang athema ribomlo longlokji me pan amat si pitong kedelang. Lasi nelitum FIR pipo pusi amat rilo, chingvailo.